Ka min cu kan van i chim rih ko la. Ka min cu Salai Ngun Za Hmung ka si. Ka min din nak Hungpi tiang khan an ko ve. Kei cu Rangoon in a rami ka si. A rami ka si. Rangoon LBC kan a rami ka si. Atu ka rianṭuanmi hi cu Kawlram ah ka rianṭuan i tourism lei khi ka ṭuan i Backyard Company timi ka tuah i mah kha tourist pawl kha Laitlang lei a thlami ka tourism information zong kha free consultation in kan tuahmi si. E atu ka chim dingmi kha tunai kan pan a chim bang khan te business opportunities in Myanmar, employment, investment, tourism and entrepreneurship ti si le a va ka chim ka hin cun ka lu khi a ngan taktak ya ti hi mah hi ka ka a scope kha a kauh tuk ta a kauh tuk ta tikah khan tampi caan lak tong tampi a hau mi kha si ti natin caan kha ka van ngei pa lo tik kan ka si khawh tawk te ka rak i tim ve le hika business opportunity Myanmar van ti tikah hin Kawlram thlennak a van i chuah khan zeitindah bia chuak ṭhan ti si ahcun Myanmar become sweetheart of investor an ti le zei kan ti a te hnalong kan ti la cu ti aho paoh nih dawtmi le aho paoh nih van fuhmi ram ah khan ei cang ti khan an ti. NGO pawl zong siseh, investor pawl ca zong ah si kha bantuk a si tikah khan kan ram zong hi zeitindah investment opportunity zeitindah um timi zong kha ka van chim ti la le ka chim tikah hin zei kan ti la, data le a tlawmpal a paw zei kan ti demographic dang ka kal te la. Asinain question and answer tu ah khan cun investment zong siseh, employment zong siseh, tourism lei zong zong siseh, ma cun entrepreneurship lei Kawlram lei ah zeitluk in entrepreneurship education lei ti capacity building lei te pawl dah an tuah lio mi si, zei bantuk te pawl kan kal kan trend zeitin dah si timi pawl zong kha question and answer khan tam deuh rang nan ka hal khawh cu keimah ca zong kha tha deuh hnga timi ka van ruah. Atu ka van chim dingmi cu zeitindah Kawlram he a van zei kan ti la, a van minthang tuk kan ti la tete, ram a van i thlen hnu khan tangka bung zeitindah kan bunh cio la timi khan rak ho paoh nih an rak ruah cio mi cu a ruang cu Kawlram ah cu kum 60 leng mi ai phit mi ram si tikah ho paoh caah ma cu kan minung zong a tam, kan consumer kan ti la tete, consumer pawl kan population zong a tam tikah a ei tu ding, a caw tu ding, a zuar tu ding hi kan tam tuk kha si tikah investor pawl caah zeitindah kanmah caah opportunity um ti kha an ruah cio. Le tuni kan van ruahmi hin investment tuah lai ah zeitluk zei bantuk te pawl ah theih ne herh Kawlram kong timi zong kha ka van chim lai. Mah cun theih ne herhmi kong he pehtlai in legal frame pawl zei bantuk dah process kal ning si timi kha ka van chim lai. Le a din a pathumnak ah zei kan ti foreign invest direct investment lei zeitindah investment tuah duh ah zei bantuk dah foreign law te pawl a um pah timi zeitindah process timi zong ka van chim lai. Acun key step te pawl zong ka van chim lai i a donghnak ah khan zei bantuk issue dah um le zei bantuk dah khi barrier challenges te pawl um timi zong kha tawinak in ka van chim te la. Macun employment zong he pehtlai tlawmpal te ka van chim pah te la. Le Kawlram cu kan theih bantuk in nizan ti ni nai te lawng census an tuahmi si tikah khan ti kan kan Kawlram pumpuluk khi population cu 50 le million 51 te 51 hrawnghrang si million kan si te le kan pawngkam ummi pawl khi billion India siseh, Taluk siseh, Bangladesh siseh te kan van zoh tikah kan pawngkam kha billion a simi an si tikah kan ram hi zeitluk in dah opportunity um timi khon zei kan ti la, satung tu kan ti la ko holh in cun zeitluk in dah opportunity um timi le kanmah nih te kan i ready taktak maw, anmah hna sinah a zuartu maw kan si la, a cawtu maw kan si la timi zong kha tampi kha kan ruah awk a hau timi kha ka van chim duh. I Kawlram i investor van tuahnak ding caan sector hi pasarih a um le kan theih bang in Kawlram cu kan kan len bik in kan ram pumpi lak he adika in kan tuahmi sipuai adika um kan ti agriculture khi si, saipioyi kan ti la cu te i Lai holh in cinthlak lei khi si. Cinthlak lei ti te pawl te bantuk te pawl da CTC ahcun zei kan ti la, coffee siseh, cun ung hi business term pawl hi Lai holh in a um lo tuk, a um pah lo tikah khan Mirang holh he Kawl holh ka van cawk ko lai ti le kha bantuk te agriculture sector lei khin um la. Laitlang lei khi kan mitthlam ah van cuang ko si la, zei bantuk agriculture khi dah si lo si Kawlram ah zei bantuk agriculture product te pawl dah, zei bantuk te pawl dah kan cin ah a that la, pi pe hei tete pawl maw, cu a dangdang nga lo ngan hei te pawl siseh, muimiu yi lo ngan te pawl, agriculture lei zei bantuk te pawl dah kan zuar ah a that khawh, khi tluk population rate a tammi zei bantuk dah ni chiar te kan ei mi si timi te pawl zong kan hei ruah ahcun agriculture lei kan phat le investment opportunity pakhat um le a pathum pahnihnak ah manufacturing timi tho kung tho lo yi te kung tho lo yi lo ngan si le ka bantuk Kawlram khi investment ca a ngan bik zong a si adi adi ka cho zei lo khi si garment an timi a wat a the lo ngan te, a the cho lo ngan kha India an rak Korea an rak lut, Japan in an rak lut, ke a lo kan tampi phan ṭimi si. Le cozah zong nih khakha incentive tampi an pek, foreign investment ca pawl incentive zong tampi an pek hna. A dangdang tampi zei kan ti la Queensland zong ti dah ama FDI law tangah tampi an pek mi hna kha si le hi ah hin teh kanmah minung ca skill labor te pawl zei bantuk dah kan herh timi pawl zong kha investment tha ngai si ma cun sanction te pawl an van lift ca zong ah kanmah kan product te pawl zong textile te pawl siseh a dangdang kan product pawl zong hi ma cun a dangdang furniture lei te titto that lo man te pawl zei bantuk dah US sanction US lei kan khawh khawh la timi pawl zong kha atu kha an van buai ngai khi an i lawm ngai cang kan ti la. Cu a ruang cu sanction a van mi ah hin an van lift cang ah khan Kawlram ah cun garment factory pawl kha ai lawm bik an si. A ruang cu kan product zeitin dah kan ṭhu khawh, US kan ṭhu khawh khawh la timi bak kha kha an i lawm tuk ve mi si. Le a pathumnak ah hin energy le mining si le hi pawl hi cu cozah hi i tuai lawng ah ngah mi cu private sector cu ngah tuk lo mi khi si. Cozah he MOU thut ta lo so BOT lei in dah kan tuah la oil and energy lei te khi ta lei kha si. Le ma cun jade lei te natural resource lei khi cu cozah he i tuai lawng ah ngah mi pawl khi si. Le a palinak ah tourism lei, hotel and tourism lei hi si. Kawlram kha naite kan hnu kum lei te pawl zong ah vawlei cung ah rat nuamhnak bik timi ah top 10 ah ai tel. Kan kha CNN nih an thimmi kha si fawn le vawlei cung ah Kawlram hi a popular tuk mi, a minthang tak mi si le kum khat ah hin nikum 2016, sorry, 15 ah khan tourist kha 5 million thawnghrang ti, 4.5 million thawnghrang hi an an rak ra ti khan ti si. Le mah kha cozah strategic lawng si ti na tin zeitin dah an luh chuah ding, tourist taktak maw an si sio si, an hi ti rian rak tuan mi maw si timi zong kha strategic taktak kan chuak ve lo na ti na ti khual tlung kha zat kha kan ngei timi pawl zong kha kanmah zong nih kan ngei. Laimi te zeizat hrawng dah kan mitthlam kan hei cuan zong Laimi khi te zei bantuk zeizat hrawng dah an rak tlun le investment ca zei bantuk pawl dah ṭha timi pawl zong kha hei ruah. Macun kan ihnak kan riahnak te pawl, macun sa tauh sai kan ti la cu restaurant te pawl cu biatak te bak ngan dingmi longan te pawl kha si tikah khi bantuk te pawl zeitin dah hika lei ramleng ummi nih ramchung kan luh tikah zei bantuk khin dah zei bantuk sector dah investment kan luh la timi zong kha ruah awk a um ngai. Cun khat lei financial service lei si le banking lei te, banking lei, stock lei si, banking lei cu cozah hi lawng riantuan khawh ngah miphun lei khin kalmi si. Cun a donghnak ah mobile telecom lei naite ah an rak lut cang le Ooredoo ai tete pawl, Telenor ai tete pawl kha an rak lut tampi zong billion chin billion in an rak lut. A lokain tampi zong an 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 khi job creation te, job creation an te pawl tampi an tuah, kanmah mipi ca zong tampi lam a um ve. Mah cun khat lei ah technology timi app lei ti, startup lei kan ti la ti khi bantuk lei ah te kanmah mino hna hika lei siang a cawngmi ca hna te milai mino hna nih te Laimi he ai pehtlai mi so si, Kawlram khua phun si lo si, technology lei mobile app lei tin dah kanmah nih kan investment kan tuah khawh, zeitin dah kanmah nih kan i tel khawh ve la timi zong khun lan tampi um lio si Kawlram ca ca ruang kan ram a sifah tuk rik ca hlan lio a sifah tuk rik ca khan khun lan khi tampi khi a um ve le khakha sele zei kan ti la khi bantuk kan van tuah tikah, okay, kha bantuk investor investment kan tuah la kan ti tikah zei bantuk te pawl kan theih hau ti si cun Kawlram chung i kan um ahcun Kawlram nih i an hman i upare pawl kha theih hau ve le company tuah te pawl hau, company tuah te pawl hau. Company tuah hi phun hnih a um, phun thum a um le phun khat hi Myanmar Investment Commission timi MIC an ti le ti mah cucu phun khat si. Mah khi cu cozah he ai pehtlai deuhmi tik khi a ngan deuhmi pawl ti oil and gas hi tete pawl, jade hi tete pawl, natural resource tabawa tazaya ta te pawl khi ai pehtlai deuhmi khi te pawl ah khin ai tuah kho deuhmi khi si le khi bantuk khan MIC nih khan a khumh mi zong kha tam deuh si ve le annih zong khi startup tuahnak ding caah capital te pawl zong hi a tlawm bik dollar tingkhat le cheu hau phun khan tikhan a um. Mah khan registration tuahnak lawng si. A hnu process ka cu ke tam deuh ke kha bantuk ah tuah duh khan cun Rangoon ah consulting firm tampi an um, audit firm tampi an um ko le anmah a tam u cu ka pawl nih khan an tuah hna le hika lei ramdang lei American lei company, big company te pawl, big four an timi te pawl, vawlei cung consulting firm te pawl ti McKinsey ti te pawl, Pricewaterhouse ti te pawl hna zong cu kha pawl kha consulting tampi an rak lut cang. Le daika kan timi um le ma hi SME lei deuh khi an si, small medium enterprise lei te desa lesa pawl le hi ah hin register tuah ah hin cun process ka pakhat te lawng si le dollar hi thong 50 hrawng lawng in Thong 50 kha anmah sinah capital tuah chiah hau. Le khan kan company registration te pawl kan ngah kha hnu lawng khan rian ai ṭuan kho. Le kha bantuk te pawl kha si le a donghnak ah cun reserve sector an ti le kha cu cozah hi lawng tuah khawhmi ngah si. Le kha hnu kha cu MIC MIC ah anmah Myanmar Investment Commission sinah phatphung tin pawl va ṭin dih hnu lawng ah cozah he khan BOT ma kan thut la maw, BOT ma kan kal la maw, MOU in dah kan kal la timi pawl kha bantuk khan education zong kha ai tel ṭhiamṭhiam. Education te pawl zong ai tel ma cun tourism lei zong kha ai tel mi khi a ruang cu cozah nih a tampi kha state own kha tampi a tlaih tuk rih caah private sector lei tam tuk khi a thlah rih lo kan ti la cu te. Kha tikah kan cozah he rian ṭuan tampi zong kha a hau rih timi kha company registration lei kha si. Le cozah nih khi bantuk investment lei ah zei bantuk dah thazaang an pek ti si ahcun ramchung sipuayi thazaang ṭhanchoter khotu investment a si ahcun mah kha thazaang kan pek an ti. Macun khatlei ah rian rian a ser khotu, job creation a si khotu khakha a si ahcun thazaang kan pek an ti. Macun export, increase export an ti le khi Thuak kung kan ti la cu te kung jong kung kan ti la cu kha bantuk te pawl ramchung a chuakmi ramleng a zuar khotu ding company investment pawl kan kha kha bantuk kha welcome si. Macun tuingkung a sa thu kan timi import substitution an timi te tahchunhnak ah hika lei ramleng i cawk a haumi pawl kha ramchung ah chuah khawh ning zeitindah kan tuah la investment kha kha pawl zong kha welcome tuk si. Le a tlangpi macun technological technological zei kan ti la change kan ti la, exchange kan ti la tete ni ping ah le he pa he te pawl ya te cun kha bantuk kha capacity building ca te pawl kha training te pawl pek kha te pawl kha bantuk pawl kha cozah nih welcome mi si. Natin buaktlak kan chim ko si ahcun cozah nih a welcome khi investment ca a welcome mi paoh paoh te bantuk si cun transparency ngei la pakhatnak kha si. Pun le min ta hmuh te, pun le min ta hmuh mipi zong siseh, cozah zong siseh, kha bantuk ah pun le min ta hmuh ngei la zei paoh si ong le Pathum pahnihnak ah accountability ngei la tawin tu tawin ti hmuh te, tawin ti hmuh cun responsibility tawin yu hmuh ti te pawl kha ngei mi sa. Responsibility ka lunghu yi lei zong si ko, sipuai yi lei zong si ko, pawun lei zong kha si ko, kha bantuk kan mah ram nei atu lio kan herh mi si. Kha bantuk i investment kan tuah la kha bantuk vision mission he ruahnak he kan rak si kan mah ca cozah zong nih khan welcome peng khi si ding khi si le kan mah zong investment kan tuah tik kha bantuk ruahnak he khan rak kan kan ram caah khan ṭhatnak tampi khi chuah pe mi si. Le khi bantuk ratnak investment kan tuah la kan ti tikah zei bantuk in dah, zei bantuk dah step kan lak lai, zei dah kan herh ti ah khan cun Kawlram sining ah khin cun atu tiang ah hin cun traditional lei kan kal peng rih tikah khin ti mi khua kan khua kha fakpi deuh kha ruah ngai hau le. Okay. Okay. Maka kha zeitin dah si ti si ahcun zei bantuk sipuai dah kai tel khawh la? Ma cun Kawlram ah cun infrastructure kha a chiat tuk tikah khan mah hi ka tuah tikah hin zeitluk in dah khainai hi ka si ka ngeih khawh la te, zeitluk in dah ka dir khawh la timi zong kha tampi kan ruah hau. Ma cun zei bantuk minister he dah kai set toi la timi te pawl zong kai kan i contact la timi pawl zong kha hau. Le tampi khi kan i ruah awk hau mate. Le kha bantuk te pawl labor law hi te pawl lo tama khun yi te pawl tampi kan thei, environmental law te pawl tampi kan thei. Kan hnu lawng kan mah ca investment opportunity kha kan mah ca kha kha kan tawh khawh dingmi kha si le zei kan ti la khi Kawlram kha cu na a tam tuk tikah khan te atu investment ca pawl issue peng si peng mu cu land right timi pawl khi te meya paisai mu se se a dang dang pawl kha tampi kha kan mah caah si ma cun an zei kan ti la riantuan mi ti skillful labor pawl kan ngeih lo caah kha bantuk human resource lei ah khan tampi kha kan mah caah challenges tampi a um rih ma cun market price kan ti, unstable market price kan ti la te market rate kot menging timi kha tam tuk ca kha si. Zei kan ti la kha bantuk နိုင်ငံခြားရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု ca te pawl caah cun ṭihnung ngaimi khi si. Ma cun poor infrastructure kan ti le kan ram kan mei siseh, kan lam siseh, a dangdang kan kan fim cawnnak siseh, kha bantuk pawl kha a chiat tuk tikah khan zei bantuk in dah kanmah nih investment kan tuah tikah zei bantuk dah kan i ralrin la timi te pawl zong kha kan chim ka duh le kha kha cu general lai lawng si le zeitindah kanmah nih kan ruah cio la timi zong kha va kan ruat tu la, zeitindah tourism lei siseh, dangdang lei siseh, kha bantuk kha hika phaisa lei chimi bantuk kha question and answer lei khan kai lawm deuh hnga ka ti. Kai lawm. Pei piak hna seh.